Il culo, lo sai che la Carò, lo sai che la Carò, lo sai che la Carò lo prende in culo, lo sai che la Carò lo prende in culo, lo sai che la Carò lo prende in culo. Ma dov'è che si va adesso? Ah puttane, il gioalismo! Ah puttane, ah il gioalismo è paulone, oh paulone. Prima di noi, chi è che ci è andato? Prima di noi? Paulone, portaci a puttane! Oh paulone, portaci a puttane! Portaci, portaci, portaci a puttane! Oh paulone, portaci a puttane!